In every moment, my love will be tempted. We're still forever, always, every moment. Subscribe to my channel. Subscribe to my channel. Halo guys, berjumpa lagi di YouTube channel kita, Sally and Sheila. Hari ini kita mau bikin minuman yang cocok banget untuk mengatasi flu dan batuk. Kita mau bikin minuman rempah herbal. Yeay! Ikuti terus video ini. Let's go. Siapkan bahan-bahan herbalnya, lalu rebus air sampai mendidih. Setelah itu, masukkan jahe, serai, kapulaga, cengkeh, dan kayu manis. Rebus semua bahan sampai benar-benar mendidih dan biarkan dulu sekitar 5 menit. Lalu matikan kompornya. Warnanya pekat dan aroma herbalnya harum banget. Sudah siap diminum guys. Jadi deh minuman rempah herbalnya. Saatnya review guys. Aroma rempahnya harum banget guys. Harum banget guys. Enggak pahit sama sekali guys, karena ada kayu manisnya. Jadi rasanya ada manis-manisnya. Buat kalian yang batuk sama pilek, minum ini herbal loh guys. Ramuan ini sudah kita cobain loh guys. Waktu kemarin aku dan Sheila flu dan batuk, hidung tersumbat dan batuk-batuknya parah guys. Lalu aku punya ide untuk bikin ramuan ini. Puji Tuhan, setelah beberapa menit langsung plong rasanya guys. Nggak ada lagi tuh hidung tersumbat. Ingusnya langsung keluar. Dan batuknya pun agak reda guys. Manjur banget nih guys. Murah meriah tapi hasilnya top banget. Nggak kaleng-kaleng loh guys. Bener-bener dari rempah-rempah asli. Tuh guys, Sheila suka banget kan? Karena bener-bener nggak ada pahitnya. Makanya dia nggak rewel. Yummy guys. Bukan hanya mengatasi flu dan batuk, tapi juga menghangatkan badan. Buruan kalian cobain resepnya ya guys. Jangan lupa like, subscribe, dan juga ditonton sampai habis. Thank you semua. bye-bye. Enjoy. For the love we shared, so intense and true, doesn't